Dans la vaste savane africaine, où les acacias s'étendaient à perte de vue et où la terre rouge brûlait sous le soleil ardent, régnait un lion majestueux nommé Simba. Simba était respecté par tous les animaux pour sa force et sa sagesse. Il gouvernait avec un cœur juste et un esprit vigilant, protégeant son royaume des dangers et veillant au bien-être de tous ses sujets. Cependant, une menace invisible planait sur la savane. Depuis des mois, la pluie avait déserté la région, laissant la terre sèche et les points d'eau à sec. La végétation se raréfiait et les animaux commençaient à souffrir de la faim et de la soif. La sécheresse était devenue un fléau qui mettait en péril la survie de tous les habitants de la savane. Simba, conscient de la gravité de la situation, se tenait sur une colline, surplombant son royaume. Il observait la terre craquelée et les animaux affaiblis, sentant un poids immense peser sur ses épaules. En désespoir de cause, il leva les yeux vers le ciel étoilé, cherchant une lueur d'espoir. C'est alors qu'il vit une étoile filante traverser le ciel sombre, laissant une traînée lumineuse derrière elle. Simba ferma les yeux et fit un vœu ardent. Que cette étoile apporte la pluie et la prospérité à mon royaume, que mes sujets soient sauvés de cette sécheresse. À ce moment précis, une lumière éclatante descendue du ciel et se posa doucement devant Simba. La lumière se transforma en une jeune fille d'une beauté envoûtante, ses cheveux scintillants comme des étoiles et ses yeux brillants d'une lueur mystique. Elle portait une robe faite de lumière et de poussière d'étoiles. Simba, émerveillé, s'inclina respectueusement devant la jeune fille. « Qui es-tu et pourquoi es-tu venu ici ?» demanda-t-il. La jeune fille sourit et répondit d'une voix douce mais puissante. « Je suis Leïla, l'esprit de l'étoile filante. J'ai entendu ton vœu, noble roi, et je suis venu t'aider. Mais sache ceci, mon aide ne te sera accordée que si tu prouves que tu es un roi juste et bon, digne de la responsabilité qui t'incombe. » Simba, bien que surpris par cette condition, accepta avec détermination. « Je ferai tout ce qui est en mon pouvoir pour prouver ma valeur, » déclara-t-il avec conviction. Leïla hocha la tête, satisfaisante de la réponse de Simba. « Très bien, dit-elle. La première épreuve sera de retrouver le cœur de la savane, un artefact ancien qui renferme le pouvoir de contrôler la pluie. Il est caché dans les profondeurs de la forêt interdite, un lieu dangereux où peu osent s'aventurer. » Simba se préparait déjà à partir lorsqu'une hyène maléfique nommée Shenzi, connue pour s'aimer la terreur dans le royaume, surgit de l'ombre. Elle avait entendu la conversation et voulait s'emparer du pouvoir pour elle-même. Shenzi rit sinistrement. « Tu ne réussiras jamais, Simba. Le cœur de la savane m'appartiendra et je régnerai sur cette terre desséchée. » Avant que Simba ne puisse réagir, Shenzi disparut dans la nuit, courant vers la forêt interdite. Le cœur du lion battait fort dans sa poitrine et il savait qu'il devait être rapide et prudent pour arriver avant la perfide hyène. Leïla, voyant l'urgence de la situation, posa une main rassurante sur l'épaule de Simba. « Le chemin sera périlleux, mais je crois en toi, » dit-elle avec une chaleur sincère. « Va maintenant, noble roi, et prouve ta valeur. » Simba, rempli de détermination, se lança à la poursuite de Shenzi. La savane silencieuse semblait retenir son souffle alors que son roi partait en quête de l'artefact qui pourrait sauver tous les habitants. Les yeux de Leïla suivirent sa silhouette disparaissant dans l'obscurité et elle murmura une prière silencieuse pour sa réussite. Alors que Simba courait à travers la savane sous le ciel étoilé, une question brûlait dans son esprit. Réussira-t-il à retrouver le cœur de la savane avant Shenzi et prouver qu'il était un roi digne? Le sort de son royaume dépendait de sa réussite et le temps pressait. Simba traversa la savane à une vitesse effrénée, son cœur battant avec détermination. La forêt interdite se dressait à l'horizon, sombre et mystérieuse. Des légendes racontaient que cette forêt abritait des esprits anciens et des créatures redoutables. Mais Simba ne pouvait se permettre de reculer. Le cœur de la savane devait être retrouvé. Lorsqu'il pénétra dans la forêt, une sensation de froid et de tension envahit l'air. Les arbres, hauts et imposants, semblaient chuchoter des avertissements dans une langue oubliée. Simba avançait prudemment, ses sens en alerte. Soudain, il entendit un bruissement de feuilles et vit des yeux brillants le fixer dans l'obscurité.
un groupe de singes apparut, leurs yeux pétillants d'intelligence et de malice. Le chef des singes, un vieux primate au pelage argenté nommé Bako, s'avança. « Que fais-tu ici, roi de la savane ?» demanda-t-il d'une voix grave. Simba respectueux répondit « Je suis en quête du cœur de la savane. Mon royaume souffre de la sécheresse et cet artefact est notre seul espoir. » Bako observa Simba attentivement. Le cœur de la savane est un trésor précieux, protégé par de nombreux pièges et gardiens. Pourquoi devrions-nous te laisser passer? Simba se redressa fièrement. Parce que je suis un roi juste et bon. Je cherche à protéger mon peuple et à restaurer la prospérité de notre terre. Bako hocha la tête, semblant réfléchir. Très bien, dit-il. Nous te guiderons à travers la forêt, mais sache que des épreuves t'attendent. Guidé par les singes, Simba avança plus profondément dans la forêt. Il franchit des rivières tumultueuses, escaladait des falaises escarpées et évitait habilement des pièges mortels. Chaque obstacle surmonté renforçait la détermination de Simba et lui rappelait la lourde responsabilité qui pesait sur ses épaules. Pendant ce temps, Shenzi progressait également dans la forêt, utilisant sa ruse pour contourner les dangers. Elle était déterminée à s'emparer du cœur de la savane avant Simba, convaincue que ce pouvoir lui donnerait la domination sur la savane. Elle écoutait les échos de la forêt, cherchant des indices pour dévancer le roi lion. Après des heures de marche éprouvante, Simba et les singes arrivaient enfin devant une immense caverne. Le cœur de la savane se trouve à l'intérieur, déclara Bako. Mais sois prudent, car la caverne est gardée par un esprit ancien, celui de l'aigle royal. Simba entra dans la caverne avec précaution. Ses yeux s'habituant à l'obscurité, les parois de la caverne étaient ornées de peintures anciennes et de symboles mystérieux. Au centre de la caverne, une lumière douce émanait d'un piédestal où reposait un cristal brillant, le cœur de la savane. Mais avant que Simba ne puisse s'approcher, un cri perçant résonna dans la caverne. Un aigle majestueux aux plumes dorées et aux yeux perçants apparut dans un éclat de lumière. L'aigle, immense et imposant, observa Simba avec une intensité glaciale. « Qui ose pénétrer dans mon sanctuaire ?» tonna l'aigle d'une voix résonnante. Simba, malgré la peur qui serrait son cœur, se tint droit et répondit avec courage. « Je suis Simba, le roi de la savane. Je suis venu chercher le cœur de la savane pour sauver mon peuple de la sécheresse. » L'aigle royal plissa les yeux, évaluant le lion devant lui. Seul un roi juste et bon peut prétendre à ce trésor. Montre-moi la pureté de ton cœur et la noblesse de ton âme. Simba inspira profondément et raconta son règne, sa dévotion envers son peuple et les sacrifices qu'il avait faits pour leur bien-être. L'aigle écouta attentivement ses plumes brillantes d'une lumière douce. Alors que Simba finissait son récit, Shenzi surgit dans la caverne, ses yeux brillants de convoitise. « Le cœur de la savane est à moi » cria-t-elle, se précipitant vers le piédestal. L'aigle royal s'interposa, ses ailes déployées dans un geste protecteur. Seule la pureté d'un vrai roi peut toucher cet artefact. Prouve ta valeur ou fais face à mon courroux. Le suspense était palpable. Simba devait prouver sa valeur, tandis que Shenzi, prête à tout pour s'emparer du pouvoir, avançait dangereusement. Le destin de la savane était en jeu et le cœur de tous les habitants battait à l'unisson avec celui de leur roi. Dans la caverne silencieuse, le temps semblait s'être arrêté. L'aigle royal se tenait entre Simba et Shenzi, ses ailes déployées et son regard perçant fixant les deux intrus. La tension était palpable, chaque souffle semblait résonner dans l'air chargé de magie. Simba, déterminé à prouver sa valeur, s'avança doucement. « Je suis prêt à affronter n'importe quelle épreuve pour montrer que je suis digne de ce trésor », déclara-t-il avec assurance. L'aigle royal hocha la tête, ses plumes scintillant sous la lumière du cristal. « Très bien, noble roi. Ta première épreuve sera celle de la vérité. » D'un mouvement de ses ailes, il créa une vision devant Simba, montrant des moments de son règne, des souvenirs, de décisions difficiles, de sacrifices personnels et de moments de tendresse envers ses sujets se déroulaient comme un film. Simba ému regarda ces scènes avec fierté et humilité. « Un roi doit être transparent et honnête avec son peuple, » déclara l'aigle. « Et toi, Simba, as-tu toujours agi avec intégrité ?» Simba sans hésiter répondit. « Oui, j'ai toujours mis le bien-être de mon peuple au-dessus de mes propres désirs. » L'aigle royal hocha la tête en signe d'approbation. «
Tu as passé la première épreuve. Senzi, observant cette scène, se sentit de plus en plus frustrée. Elle s'approcha en ricanant. Les simples souvenirs ne peuvent rien, s'écria-t-elle. L'aigle royal se tourna vers elle, ses yeux étincelants de sagesse. La prochaine épreuve est celle de la compassion. Un roi doit montrer de l'empathie même envers ses ennemis. Simba se tourna vers Shenzi, ses yeux emplis de tristesse et de compréhension. Shenzi, je sais que la sécheresse t'affecte aussi. Nous ne sommes pas ennemis. Si nous travaillons ensemble, nous pourrions sauver la savane et ses habitants. Shenzi, surprise par la sincérité dans la voix de Simba, resta silencieuse un moment. Mais son ambition était trop grande pour être étouffée si facilement. Elle serra les dents et retorqua. « Tes paroles sont vaines, Simba. Je prendrai ce pouvoir pour moi-même. » L'aigle royal soupira et déclara. « La dernière épreuve est celle du sacrifice. Es-tu prêt à sacrifier ce que tu chéris le plus pour le bien de ton peuple, Simba ?» Simba prit une profonde inspiration. Il savait que cette question impliquait. « Je suis prêt à sacrifier ma couronne et même ma vie si cela permet de sauver mon royaume. » À cet instant, le cristal commença à briller de plus en plus intensement. L'aigle hocha la tête, satisfait. « Tu as prouvé que tu es un roi juste et bon, Simba. Le cœur de la savane t'appartient. » Mais avant que l'aigle royal ne puisse finir sa phrase, Shenzi, dans un ultime acte de désespoir, bondit vers le piédestal pour s'emparer du cristal. Une lumière aveuglante emplit la caverne et un cri perçant résonna. Lorsque la lumière s'estompa, Shenzi gisait au sol, inconsciente, et le cristal flottait au-dessus du piédestal, protégé par une aura de pure énergie. L'aigle royal se tourna vers Simba, ses yeux brillants de bienveillance. « Ta bravoure et ton cœur pur ont triomphé, Simba. Prends le cœur de la savane et restaure l'équilibre de ton royaume. » Simba, avec respect et gratitude, tendit la patte vers le cristal. À l'instant où il toucha l'artefact, une onde de chaleur douce se propagea à travers son corps et il sentit une connexion profonde avec la terre, l'air et l'eau. Le cristal pulsa une dernière fois avant de fusionner avec Simba, infusant son être d'une énergie nouvelle et puissante. Soudain, un grondement sourd résonna au loin. Simba et l'aigle royal se retournèrent pour voir des nuages sombres s'amasser à l'horizon, annonçant la venue tant attendue de la pluie. La caverne trembla légèrement sous l'effet de cette énergie libérée, mais l'aigle royal rassura Simba. « Ne crains rien, noble roi, la pluie bénira bientôt ton royaume. » Alors qu'il sortait de la caverne, les premières gouttes de pluie commençaient à tomber, transformant la terre desséchée en une mosaïque de vie et d'espoir. Simba, debout sous la pluie bienfaisante, leva les yeux au ciel et rugit de joie. Un rugissement puissant et triomphant qui résonna à travers la savane. Les animaux, sentant la bénédiction de la pluie, émergeaient de leur abri, levant leur visage vers le ciel pour accueillir cette nouvelle ère de prospérité. Leila, l'esprit de l'étoile filante, apparut à nouveau, souriant avec satisfaction. « Tu as prouvé ta valeur, Simba. Le cœur de la savane a choisi son gardien. » Simba inclina la tête avec humilité. « Merci, Leila. Je n'aurais pas pu réussir sans ta guidance et ta foi en moi. » Leila hocha la tête. « Continue de régner avec justice et compassion, et la savane prospérera sous ta protection. » Alors que Leila s'évaporait en une pluie d'étincelles, Simba se tourna vers Shenzi, toujours inconsciente. Il la souleva délicatement et la porta hors de la caverne, déterminé à lui offrir une chance de rédemption. La pluie continuait de tomber, lavant les traces des sécheresses et apportant une nouvelle vie à chaque goutte. Simba, debout au cœur de la savane régénérée, savait que les épreuves qu'il avait traversées l'avaient rendu plus fort et plus sage. Il regarda son royaume avec fierté, sachant que tant qu'il resterait fidèle à ses valeurs, la savane serait toujours un havre de paix et de prospérité. Et ainsi, sous le regard bienveillant des étoiles, Simba régna en véritable roi juste et bon, son cœur battant à l'unisson avec celui de la savane. Le royaume sauvé de la sécheresse entama une nouvelle ère de prospérité, chaque habitant sachant que leur roi veillait toujours sur eux avec une sagesse et une compassion infinie.